to the heavens, I looked to the stars. Searched in churches, I searched in bars. Bought them gifts, tried to be fun. Gave all my love and affection. When all was said and done, I still stood as one. I used to always hope and pray that love would finally come my way. Now I don't ask for help from above. Come on and join the latest buzz, 'cause it sure ain't like it was. I put my heart online, searching for my internet love. I've reminisced with people from way back when. Went out on blind dates with friends of friends. Candlelight dinner. Živjo, sem prav prišla? Živo, ja? Ste nova? Ja, naša nova sodelavka, živjo, Ana. Živo, Tevš. Ja, me veseli. Ja, tukaj je tvoja miza. Tukaj, hvala. Ja, ja. Lepo si bova delila pisarno. Ja, tako pač je, ne? Si tudi ti iz Ljubljane? Ja, tukaj čist blizu Prešernovega trga sem doma. No, potem smo pa blizu. A sva soseda tudi trgu? Skoraj. A res, lepo. Ja, jaz sem na Ljubljanskem nabrežju tam. Ja, to pa je blizu. Na bregu, res je. Daj mi še nekaj povej. Ja. A bi šel slučajno po službi na pijačo? Tako da bi z veseljem spoznala novega sodelavca. Ja, zakaj pa ne? Si ser un loco es querer cambiar el mundo para que todos lo vivamos bien y en paz. Si representa un peligro dar la mano a quien no llamas hermano, porque no Je že čas dopustov, a? Ne. Ni. Kaj, kam pa greš? Odhajam na novo službo. Saj se bo že znajde tle, sej... A si sam to odpoved, ali? Ja, sam sem dal. Ampak tako pač je, glej. Ne morem drugače. Lepo se mej, takole. Enako. Odjo. Ja.